Ӕмӕ ма ноджыдӕр иу социалон ӕххуысы тыххӕй. Ногдзинад баст у нӕ бӕстӕйы демографион уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынимӕ. Уыцы уынаффӕ дӕр Владимир Путин бафыста абон. Ног азӕй фӕстӕмӕ фыццаг ноггуырды тыххӕй бинонтӕн фиддзысты 10 000 сомы бӕрц. Ныййарджыты ӕхца исдзысты алы мӕй дӕр, цалынмӕ сабийыл афӕдз ӕмӕ ӕрдӕг нӕ сыххӕст уа, уӕдмӕ. Паддзахадон ӕххуыс исдзысты бинонты ӕфтиӕгтӕ бӕлвырд бӕрцӕй къаддӕр кӕмӕн уой, уыдон. Ӕхцайы бӕрц нысан кӕндзысты регионты разамонджытӕ сӕхӕдӕг. Владимир Путин куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕртӕ азмӕ уыцы хӕрдзтӕн бюджетӕй радих кӕндзысты 144 миллиард сомӕй фылдӕр. Установить ежемесячную денежную выплату, которая будет предоставляться при рождении первого ребенка и выплачиваться до достижения им полутора лет. Сумма выплат будет исчисляться из размера прожиточного минимума ребенка, установленного в субъекте федерации. В среднем она составит в 2018 году, в среднем, конечно, это зависит от региона к региону, 10 523 рубля. В 2019 году 10 836 рублей. В 2020 году 11 143 рубля.